Info bos, info ya, hari Minggu masuk lagi bos, hari Minggu masuk lagi anakan murai batu ya, seharga 280. Hari Minggu pagi anakan murai batu masuk lagi seharga 280. Jangan lewatkan bos, hari Minggu masuk lagi anakan murai seharga 280. Stok banyak, besok kita bongkaran ya, yang mau ikut bongkar merapat saja.